ma mõtlesin muidugi, et kui ma nüüd tulen siia Türki, siis saab nagu, noh, sa oled siin juba mingi veits treeni teinud ja veits möllandes, mõtlesin ka, et tulen äkki saab joostavat ilus ilm ja kõik seda, noh. No ja siis, mis mul pühapäeva mängul juhtus, kuradi varvas on küpsis, noh. Ma arvasin, et see on päris sinine, jah. Ma ei hakka näitama. Mingi pool jalg on lihtsalt sinine, nagu siit, noh, sinine. Nagu. Ta võib talla alt näidata. No. Ei taha näidata. See on päris sinine. See on päris mingi food fetish. Mingi vennal on mingi Hakkan OnlyFansi tegema, et hakkan jalgades pilte tegema. See on nagu mingi legit teema. Nagu food fetish. See on juba mul päris tegelikult. Abus jah. Sul on food fetish. Abus jah. No ei ole päris. Bro! Ei! Kas sa saad aru, et sa ise mängisid selle praegu, sa ise mängisid selle praegu täpselt mulle niimoodi, nagu mulle oleks. Ei, no ma ei tea. Ma olin mingi, no et inimeste jalad võiks nagu olla ilused, aga samas nagu see ei ole nagu mingi... Ei, aga no ilusad muidugi, aga nagu tõles on reaalselt mingi fetish. Sa maksad selle eest. Ei, no inimestel on nagu mingi, nagu mingi, joh, kuule, näita veel jalgu, vaata, mingi suuke, mingi... Ja siis maksavad selle eest. Ei, no maksavad, aga nagu nad jah. Nagu niisama tuleb, et jälle üürda annab näitama jalgu või nii, ei ole ikka. Ei, no jah. Ah, kes see teeb nii? Nii, ma ei, see on suht veider, see on nagu, ma olen TikTokis käinud ette tulnud, et inimesed nagu mingit, oh, et mingit jala teema. Jah, seda ma olen näinud. See on nagu weird ass shit, no ei või. See on nagu sõike, et... Seal on mingi niimoodi, et kui mingi türuk paneb mingisuguse, näitab oma mingid varbaid või mingid jalgu enne, siis võtad comment sectioni lahti. Tule laku oma varbakesi. Siis võtad comment sectioni lahti, vaatad, mingi vend kirjutab mingi, kas sa näitad neid tasuta? Kas me tõesti näeme neid tasuta? Can I see some more legs? Bro! I can pay. Ei, no minu aeg on see nii fucking veider. Mingi jala fetis. Ei, no reaalselt see on nagu mingi teema. Ei, see on, kui sa TikTokist on näinud, see on päris suur teema. See inimestel paraku... See on nagu üks selline asi, mis nagu veits nagu creeps me out. Aga ma arvan, et see nagu ei ole nii hull asi. Ma arvan, et neid fetisheid, mida eksisteerib, on nagu väga... No, mis on sinu weird fetish? Mul ei ole ühtegi, no. Ja mega, mis siin kettas saab? Mis mõttes? Mis fetish siin kettas saab? Mis siin... Ma isegi arvan, et ma ei oska ette kujutada, kui rõvedad asju eksisteerib, mis mingid inimesed on mingi wow. Äkki meie mäkkerid saavad, kirjutage meile. Kirjutage fetishid. Kirjutage, äkki järgmise episode siis loeme ette, vaata. Jaa. See on lihtsalt loed, saad mingi, oh bro. Ei, nagu, mitte need fetishid, mis teile on, vaid lihtsalt millest kuulus olete, mis on nagu nii pärises, et isegi nagu see ei võibolla ei kannata nagu ette lugemist isegi, sest neid on, ma arvan. Palun kirjutage meile. See on nagu weirdly nagu selline huvitav asi, mida võibolla nagu teada saada, et see on nagu, see on meie fetish, et fetishitest lugemist. Aga ma arvan, et googeldades leiab ka ikka päris palju, ma arvan, neid asju, kui sa paned googlisse mingi weirdest fetishes mingi in the world, leiad, ma arvan, nagu mingi väga palju. Okei, kui ma ei tea, kuidas ma nüüd food fetishest hakkasime rääkima. Selle, sinu sellest varvast. Aa, varvas, jah. Ja see on küpsis. Ja oli küpsis, noh, reaalselt oli küpsis. Mingi endendas sisse. Nagu ma ei saa liigutada ka, noh. Nagu ma ei saa oma suurt varvast liigutada. Tähes sulle, noh. See on GG. Ja nüüd ongi, me võtsime spikeballi siia kaasa. Mõtlesin, jooksen rahulikult. Mõtlesin, noh, saab mingit jõukast ja mingid asju, no GG, no. Andrei. Mul oli segad veel, et mul plaan paigas vaata, siis mul oli vahepeal siin mingi kõhuviirus ka. Jalg oli küpsi, siis oli kõhuviirus ka, vaata. Istud poiti peal, tõra kõrti tõesti istuda, kui see seista ka, siis jalg on jumala perses, vaata. Ja siis kui ma katki ei jõua, püsti tõustada. Ja siis samal on... Andrei, nagu reaalselt tegelikult on see, et ma nagu väga ei taha teada. Aga kui sa pead jagama, siis... Mähkarel oli kõhuviirus, meil oli mingisugune koosolek seoses selle Türgi villaga ja siis seda venda nagu ei tunne äragi. Vend oli studios, tiivani peal, talve jope oli seal, kapuuts oli peas ja ta oli terve miitingu nemad. Nagu ma ei valeta, ta oli noh,
Aga magasin pärast. Vähemalt vai, ja siis vahepeal rääkis midagi. Vähemalt ma olin kohal. Jaa, sa olid kohal. Siis mul oli, meil oli kaks päeva järjest olid mingi miitingud Zoomis. Ja siis oli pühapäeval. Pühapäeval oli meil miiting. Siis ma olin emos. Jaa, olid. Aga ikka ma olin miitingus. Esmaspäeval see oli mingi kõrdi jalg on perses ja kõrdi kõhtud lahti. Ja siis ma olin ikka miitingus mingi. Tere, ma olen siin, vaatan. See on commitment. Aha.